Azul, azul. Tetteddu tɣiwant n Tizi Wezzu akken ad teqleɛ amarci-agi tettwalim akka mu bidonville i d-izgan rrif n unnar umenzu n novembre. Axaṭer yecmet, icemmet tamdint, mais en même temps, cwiya sur le plan de sécurité, wid ikeččmen ɣur-s, wid ixeddmen deg-s, diɣenni, les jeunes yeṭṭfen imekwan akk zdat-nni, c'est un danger fell-asen lḥaqiqa. Taɣiwant n Tizi Wezzu tenna-d belli ad xedmen ttawil nniḍen, ad d-ssalin kac ḥaǧa dagini, amarci ajdid, moderne, anda neḍmeɛ kan ad sen-fken i warrac ixeddmen dagi, ad sen-fken imekwan akken ad qedcen. Ma ulac, muqlet amek i tettwaxdem. C'est un bidonville qui ne dit pas son nom. Tanemmirt-nwen. Attan Télé Kabyle tleḥḥu. C'est la meilleure des choses i texdem temdint n Tizi Wezzu, Télé Kabyle. Voilà. Tanemmirt-nwen ar tufat.